Mae adran radiotherapi Felindre wedi leoli yng nghefn yr ysbyty, lle mae parcio ar gael. Ewch y brif wnedfa os gwelwch yn dda, a roi eich llythyr y pwyntiau i'r dibynydd, a bydd yn cymryd eich manylion ac yn dangos i chi ble i eistedd. Mae gwahanol fathau o beiriannau triniaeth yn Felindre. Mae rhan fwyaf o gleifion yn cael eu triniaeth ar beiriannau ar elwyr yn linear accelerator, sydd cael eu fyrhau i Linux neu LAs. Mae pob LA wedi ei rifo gyda'r adar i aros ei hun. Ar eich diwrnod cyntaf, bydd un o staff y derbynfa neu radiograffydd yn dangos chi eich peiriant ac yn esbonio lle y bydd angen i chi aros bob dydd ar gyfer eich triniaeth. Unwaith y byddwch chi wedi cael eich arwain at y lle aros priodol, bydd un o'r radiograffwyr yn eich cymryd i chi ardal mwy tawel er mwyn trafod eich triniaeth. Bydd y radiograffydd yn gwneud yn siŵr eich bod manylion personol yn gywir, yn rhoi rhestr o holl y pwyntiadau ac yn esbonio trefn dyddiol a'r posibilrwydd o sgil effeithiau. Gallwch ofyn unrhyw gwestiwn sydd gennych ar yr adeg yma er mwyn lleddfu unrhyw breudr sydd gennych ar dechrau eich triniaeth. Os bydd angen i chi newid i wisg ar gyfer eich triniaeth, bydd rhywun yn dangos i chi lle mae eich ystafelloedd newid. Yn ystod eich triniaeth, efallai y gofynnid i chi gael profion gwaed rheolaidd, gall y rhain gael eu gwneud yn y brif adran cleifion allanol. Bydd rhai cleifion yn cael chemotherapy gyda radiotherapy, gall hyn gael ei roi mewn sawl ffordd wahanol. Os yw hyn yn angen rheidiol i chi, bydd eich meddyg yn esbonio hyn i chi cyn i chi dechrau eich triniaeth. Nid yw radiotherapy yn brifo neu yn achosi unrhyw boen, bydd y peiriant yn cadw sŵn sio ond nid ydych yn gweld unrhyw beth. Nid ydych yn ymbelydrol ar ôl y triniaeth, felly nid oes angen i chi osgoi plant a merched beichiog. Bydd colled gwallt ond yn digwydd yn yr ardal yr ydym yn trin. Pan fydd y radiograffwyr yn barod i roi eich triniaeth, byddwn nhw'n gofyn i chi newid i wisg os oes angen a cymryd sedd yn yr aldar is-aros yn union y tu allan i'r ystafell triniaeth. Bydd pob dydd cyn y triniaeth, bydd y radiograffwyr yn gwirio eich manylion personol er mwyn osgoi unrhyw ddryswch. Byddwch yn cael eich trin gan ddau radiograffydd, ac yn aml mi fydd myfyriwr radiograffi yn gweithio gyda'r tîm. Os na hoffech myfyriwr i fod yn rhan o'ch triniaeth, rowch wybod i'r radiograffwyr. Bydd gofyn i chi orwedd ar gwely triniaeth a bydd y radiograffwyr yn dechrau'n rhoi chi yn y safle cywir ar gyfer triniaeth. Byddwn yn ygluo beth mae angen i chi ei wneud. Bydd yr adal o corff y mae angen ei drin yn noeth i ganiatau i ni i ylino i'ch dotiau tatw gyda'r goleuadau laser yn yr ystafell triniaeth. Mae radiograffwyr yn gweithio gyda'i gilydd i sicrhau bod eich lleoliad yn cyfateb yr un a digwyddodd wrth gynllunio ar gyfer y sgan CT. Mae'n bwysig unwaith y byddwch mewn sefyllfa lle y gallwch aros yn llonydd, yn adlu'n arferol ac yn ymlacio gymaint â phosibl. Bydd y peiriant yn symud o cwmpas chi, y radiograffwyr yn cadarnhau'r mesuriadau gwahanol yn erbyn eich cynllun triniaeth i sicrhau bod popeth yn y lle cywir ar gyfer dechrau eich triniaeth. Bydd y radiograffwyr yn dweud wrth eich pan fyddant yn gadael yr ystafell triniaeth i roi'r peiriant ymlaen. Rhaid i chi barhau i aros yn llonydd a anadlu'n arferol. Bydd y radiograffwyr tu allan i'r ystafell triniaeth yn eich gwylio chi ar gamrau ar bob adeg. Gall triniaeth gael ei atal ar unrhyw adeg os oes gennych unrhyw broblemau. Gallwch chi roi'r arwydd i'r radiograffwyr drwy godi'r llaw a byddant yn dod i mewn i'r stafell. Mae radiotherapy yn gyflym i weithredu gyda phob trawst o triniaeth fel arfer yn cymryd llai yn y munud. Mae'n bosibl y bydd eich cynllun triniaeth heb o nifer o drawstiau. Bydd eich radiograffwyr yn gweithredu'r peiriant o tu allan i'r stafell, gan aros ar onglau gwahanol. A falle y byddant yn dod yn ôl i'r ystafell i wneud newidiadau neu i gymryd delweddau peled yr ex arferol yn ystod eich triniaeth. Mae'n bwysig i chi aros yn llonydd hyd nes bydd y radiograffwyr yn dweud wrthoch chi ei bod wedi gorffen eich triniaeth. Unwaith y bydd eich triniaeth yn gorffen, bydd y radiograffwyr yn dod yn ôl i mewn i'r ystafell a dechrau symud y peiriant a gostwng y gwely triniaeth. Byddant yn dweud wrth eich pryd y mae'n ddiogel i chi eistedd i fyny gan bydd y gwely yn uchel oddi ar y ddaear. Mae'n system o gynnig y triniaeth, yr un fath o bob dydd ac fel arfer yn cymryd tua 10-15 munud, felly byddwch yn teimlo fwy adnabyddus o'r system ar ôl y diwrnod cyntaf.
Yn ystod eich cwrs o radiotherapi, mae'n bosibl bod gennych apwyntiadau ychwanegol wedi'i trefnu I weld ei hadolygydd arbenigol neu ein radiograffwyr gwybodaeth a chymorth. Bydd gofyn I chi aros yn y prif dibynfa radiotherapi ar gyfer y penodiadau hyn. Mae eich apwyntiadau I ymweld â'ch glinig yn cael eu trefnu ar ôl eich wythnos cyntaf o driniaeth, gan mae dyma pryd y bydd unrhyw sgil effeithiau triniaeth yn gallu dechrau. Os y cewch nhw o gwbl, byddwch yn cael eich monitron ofalus yn ystod eich triniaeth, a gall y tîm adolygu dalparu cyngor priodol, unrhyw presgripsiwn, gorchuddion neu gyflenwadu y gallwch angen arnoch i'ch helpu I ymdopi. Mae radiograffwyr a gwybodaeth a chymorth ar gael hefyd yn ystod eich triniaeth I ddalparu cyngor a chymorth ychwanegol, ymarferol, ariannol neu emosiynol. Gallwch ofyn I gael eu gweld ar unrhyw adeg yn ystod eich triniaeth. Mae mathau eraill o triniaeth radiotherapi ar gael yn Felindre. Mae'r rhan yn cynnwys triniaeth brachytherapi a DXR. Byddwch yn cael mwy o wybodaeth am y triniaethau hi os oes angen. Ar ddiwrnod olaf eich radiotherapi, byddwch yn cael manylion am eich apwyntiad dilynol gyda'ch meddyg, gall hyn amrywio yn dibynnu ar eich canser a'r meddyg sy'n gofalu amdanoch chi. Gall yr apwyntiad fod rhwng 4 wythnos I 6 mis ar ôl eich radiotherapi dod I ben. Mae hyn yn caniatau amser ar gyfer unrhyw sgil effeithiau o'ch triniaeth setlo lawr yn gyfan gwbl. Unwaith y byddwch wedi gorffen eich triniaeth, os oes gennych chi unrhyw bryderon neu ofidiau, gallu ti gysylltu â'r tîm adolygu arbenigol. Mae ei rif ffôn ar gael ar eich ffurflen dilynol. Diolch I chi am gymryd yn amser I wylio o'r fideo hwn. Rydym yn gobeithio bod hyn o gymorth I chi. Os oes gennych chi unrhyw gwestiynau am eich triniaeth radiotherapi, cysylltwch â radiograffwyr gwybodaeth a chymorth ar 029-20-615-888, estyniad 6428.